60 yıl liţeyä. O zengin istoriya, kurumun tradiţiyaları, üüredicilik profesionallıı, üüsek uurlu üüretim. Var olan yıldönümün geçmiş yolu, başarıları var nicä annatsın hem dä gelecään plannarını açıklasın. Çeşmäküüyün liţeyi käämil datayı kutladı. Sabaalenki musaafirlerimiz doorudan baalı bu kurumnan, çünkü öndercilik eder onu Elena Nikolaevna Dragneva, Çeşmäküüyün liţeyin öndercisi. Sabaanız hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä. Hem dä taa bir paalı musaafirimiz, o Elena Nikolaevna Kösä, gagauz dili üüredicisi. Hayırlı sabaalar sizä dä. Sabaa hayır olsun. Mutluyuz, ani bulunêrız sizinnän burada birliktä. Açan Gagauziyanın yaşamak erlerindän geler musaafirlerimiz, herzaman sevineriz, çünkü bişey eni üürenecez, bişey eni tanıyacez. Sizin dä annatmalarınızdan annayacez, acaba ne başarılara geldi kendi 60-ıncı yıldönümünä o kurum, neredä siz büünkü gündä çalışêrsınız, yaşêêrsınız, hem dä mutlaka zaametinizi büük koyêrsınız. 60 yılda liţey üüretmä kurumundan kaarä olêr o er, neredä uşakların harakteri terbiä ediler, talantlı evlat boylarını büüder, üürenmeyä, kulturaya, eniliklerä saygıyı başlêêrlar gütmää, hem kendi ruhunu koruyarak, hem dä bu liţeydä nesoy ruh korunulêr. Bu o zaman, açan üüredicilerin, başarannarın, işçilerin verildii kuruma zaameti, zaametin lääzım anmaa. Şindi taman bu dataya da geldik ona, ani isteyecez annamaa, acaba kim büünkü gündä çalışêr Çeşmäküüyün liţeyindä, nesoy üüredicilär? Büünkü gündä liţeydä çalışêr 28 üüredici. Onnar pek kaavi bilgili insannar, pek sevän kendi işini. Bizim liţeydä var üüredicilär, angılar üüsek uurlara çıkêrlar, hem var didaktik kategoriyaları, üüsek birinci, высшая категория, ikinci kategoriya, hem dä var üüredicilär, angılar ani taa eni başlêêrlar. Onnarı da biz taa hep yollêêrız, üürensinnär, taa bilgilerini kaaviletsinnär. Çünkü bu çok önemli. Nasıl biz üüredecez, nasıl terbiä edecez uşaklarımızı. Hem dä büünkü günä hazırlıklı olalım herbir taraftan. Yani becerelim tehnologiyaları da kullanmaa. Çünkü традиционный üüretmä o bir, açan taftada yazêrsın, hem dä büünkü istediklerä görä. Цифровой. Цифра olarak, цифровое образование, onu da savaşêrız genä ilerletmää da uşaklar becersinnär. Çıktıynan okuldan, onnar da olsunnar компетентный. Halizdän istediniz bir şey sölemää, buyurun. İstedim te burada eklemää, ani üüredicilerimiz bizim, var genç üüredicilerimiz, biz o kadar mutluyuz, ani onnar bizdä var, biz savaşêrız onnara yardımcı olmaa, ani ileri dooru da onnar bu zanaattan atılmasınnar, çünkü bu pek önemli şindi, diil sade bizim okula deyni, ama bütün devletin okullarına. Onnar bizdä becerikli, onnar bizdä talantlı, o genç üüredicilär. Da pek büük umudumuz var, ani onnar ileri dooru bizim liţeyimizi hep tutaceklar bölä ii uurda. Da liţeyimiz diil sade 60-ıncı yıldönümünü kutlayacek, ama taa çok yıldönümnerini geçirecek. Genç üüredicilär, onnar da örnek alêrlar sizdän, kimin taa yılları var, çalışmış yılları, hem dä gözäl becerikli. Bunun için Dooru sölediniz, ani nicä tutturacenız, nicä onnarda da taa merak bu hem dä sevgi bu zanaata, yardım edeceniz tutturmaa, kaybetmesinnär o sevgiyi, bu taa büüklerdän dä çekiler kollektivdän. Üüredicilär. Üüredicilerin dä yanında herzaman var başka da çalışannar, angıları izmet ederlär dä liţeydä. Onnarsız da olmêêr ne bir temizlik, ne bir, deyecez, tehnika tarafından, remont tarafından işlär geçirilenmeer. O insannar için dä mutlaka lääzım sölemää. Ölä insannar da var. Onnar da bizimnän hep barabar, birliktä işleerlär. Bän her sırada söleerim, ani salt üüredicilärlän bitmeer bu işlär. Var insannar, angıları kalêrlar arkada, ama onnarsız da biz hiçbir şey zor, yapamayacez. Dooru, dooru. İsteerim sölemää, ani biz şindi kutladık 60-ıncı yıldönümünü, ama bizim taa istoriyamız taa biraz geniş. Biz bileriz, ani 1941-inci yılda açılmış bizim küüdä edi klaslı bir okul, küçük bir okul. Sora 56-ncı yılda olmuş ortaokul. Ama te bu, ani söleeriz, 60 yıl, 64-üncü yılda taa zeedelenmiş uşaklar, analar taa başlamışlar vermää uşakları şkola üürensinnär. Da açılmış iki, hem gimnaziya, hem dä ortaokulu. Onnar bir yılda, 64-üncü yılda açılmışlar. İ şindi bizdä olêr, ani biz te o yapıyı, ani ne zaman bu yapı, angısından biz şindi oturêrız, üüreneriz, onun 60-ıncı yıldönümü olêr. Gözäl bir istoriya. Söledin, ani ilk okula az uşak gidärdi, sora iki okul oldu. Uşaklar zeedelendi, küü büüyer, küü büüyer, yaşayannarın sayısı zeedelener, ondan da uşak ta taa çok okula gider. Büünkü gündä kaç uşak liţeyinizdä acaba üürener? Taa eveldän taa çok vardı, iki smena işlärdi, hem avşamneyin, hem sabaalän, ama şindi azalêr uşak, çok var gidän küüdän. Büünkü gündä 309 uşak bizim liţeydä. 2020-nci yılda reorganizaţiya da oldu. Ani uşaklar azalêr, gimnaziyaylan liţey toplandılar da şindi bir okul küüdä işleer. Bir smena çalışêrsınız? Bir smena çalışêrız. Kolay gelsin işinizdä. Saa ol. Uşacıklar da zeedelensin, ama bu halizdän bir problema, angısı Gagauziyanın, Moldovanın da bütün devlet uurunda da, gençlerin aylä alay-alay gitmesi bu yandan getirerlär bu sebebi, ani uşaklar da okullarda azalêrlar. Büünkü günä nesoy başarılarlan geldi liţey? 60 yıl, o zeedecä çok yıl var. 64-üncü yılda açan açıldı bu okul, ilk direktor, müdür, direktor Karaganço Vladimir Harlampoviçti. O hem yazardı, hem naukaylan ilgilenärdi, Kişinövda çalıştı. Biz hodullanêrız, ani bizim küüdän çok çıktı bölä anılmış insannar. Hem bilim alanında, hem kultura, hem yurist olarak. Birkaçını varınca sıralayalım, ani büün dä çalışêrlar. Buyurun. Deyelim, Semönova Marina Semönovna, kultura bakannıın başı. Düz Avada çok var Çeşmäküüyündän çocuklar, ani çalışêrlar. Kızlar, Büük Natalya, büün o Tomaylı Natalya biliner, kemençedä oynêêr. Çok gözäl çalêr İrina Poydova, o da bizim Duşku İrina, biz onu ölä bileriz, üüredärdik okulda. Onnar da katıldılar bizim bu yortumuza. Biz telefon açtık, yolladık onnara teklif. Teklif kablettilär, sevindilär. Hem geldilär, diil boş ellän, a geldilär kendi nomerlarlan, baaşışlarınnan da bölä ısıttılar bizim canımızı. Musaafirlär dä, kim vardı bizim yortumuzda, bölä şaşıp ta kaldılar, dedilär, ne kadar biz bu insannarı bilerdik, ani onnar var, çalışêrlar angı uurlarda, ama ani onnar hepsi sizdän, Çeşmäküüyündän, biz şindi kendimizä açtık, annadık, bildik, üürendik, ani onnar Çeşmäküüyündän. Bu 60 yılın içindä belli ki çok anılmış insan baaşladı bizim şkolamız dünneyä. Onnar çalışêrlar sınır aşırısı da. Onnar çalışêrlar burada kendi memleketimizdä dä. Yok nicä burada sıralamayalım, deyelim, Mihail Daradur, genä bizim Çeşmäküüyündän, rektorluk etti bizim Komrat devlet universitetindä. Burada biz yok nicä, taa bir kerä te isteerim nışannamaa Vladimir Harlampoviç Karagançuyu, çünkü o doktor, o professor, Kişinöv politeh universitetin fizika-matematika fakultetin başı, çalıştı bir 80 yaşına kadar. 80 yaşından sora da o başladı zanaatlanmaa yazıcılıklan. Büün braktı kendi ardından kendi yazılarını, kendi şiir toplumnarını. Belli ki bunnarlan hepsinnän biz gurur duyêrız. Yok nicä nışannamayalım, ani bu yapı baaşladı anılmış yuristleri, onnarın arasından Tamara Doneva, kim ani çok yıllar izmet etti devletä, oldu Üüsek dava palatanın başı. Yok nicä burada sölämeyelim, var doktorlar, kim ani üürendilär, genç doktorlar var, kim ani Kişinövda çalışêrlar, var nicä sölämää, Oksana Ikoban, o bir genç doktor, genä bizim küüyümüzün, bizim şkolamızın kolverimcisi. Var çok uşaklar, çok üürenicilär, kim ani üüredicilik yolunu kaptılar, kim ani büün yabancı dillerä uşakları üürederlär, devlet dillerinä uşakları üürederlär. Bunnar da hepsi yapêrlar, nu, bizi dä sevindirerlär, bizim şkolamızı da, küüyümüzü dä şannı yapêrlar. Biz burada şindi bekim hepsini sıralamayacez, ama onnar var çok. Herkezinä isteeriz sölämää çok saa olsunnar. Ani te onnar bizdä var ölä becerikli, talantlı insannar. Ne dä baalı Gagauziya radio televizion kompaniyanın başlarınnan, isteerim taa sölämää, ani hem öndercilik etti Ekaterina Födorovna Jekova, büün dä genä bizim Dermenci Vasiliy, o da genä bizim küüyümüzün üürenicisi. Onnarlan hepsinnän biz gurur duyêrız. Hem dä taa Dmitriy Yanul da isteerim sölämää, o da cümnä çalışanı, o da bilerim, ani çıktıynan, başardıynan da okulu, ondan sora bu baalantı kopmadı aranızda. Büün dä birliktä çalışêrsınız. O da kimi portretlärlän dä paylaştı bu yortudan. Da. Genä jurnalistikaylan zanaatlanêr, genä er-erdä pay alêr, ölä bir açık ürekli insan, ana dilinä izmet edän insan. Bän gagauz dili üüredicisi olarak burada yok nicä dokunmayım problemayı bu dilin dolayında. Ani ölä olêr, ani savaşêrız, çalışêrız uroklarımızda uşaklarda terbiä etmää sevgi, saygı ana dilinä, köklerinä, adetlerä, tradiţiyalara, ama ölä olêr, ani te neçin saydı aylelerdän uşaklar gelerlär, gagauz dilini bilmeerlär. Da o üzdän kolaylık var te büün sölämää analara, bobalara, ani lafedin uşaklarınızlan ana dilindä. Te bu soruş diil dooru, ani nereyi gidecek bizim uşaklarımız bu ana dilinnän? Bu soruş düşmeer olsun. Ana dili bizim insannarımızı, bizi hepsimizi biz yapêr, insan yapêr. Te bu anılmış insannarı, angılarını biz burada sıraladık, onnar herkezi pek gözäl, pek islää bilärdilär ana dilini dä. O üzdän dä onnar etiştilär bölä üüsek başarılara. Neçinki taşıdılar cannarında gagauzluunu. Ne kadar gözäl te bizim yortumuza geldi Çiban Vadim Petroviç, ne kadar gözäl, o da, ne kadar da geler, o her kerä gagauz dilindä lafeder. O üzdän ana dili hiçbir zaman zayıflatmaz insanı. Dooru, gözäl laflar, dooru, hepsi için dooru söleersiniz. Başarannarınızı sesledik. Bereketli başarannarınız uşaklarınız Çeşmä küüyündän, angıları büün halizdän dä kendi hem avtonomiyasına, duuma erinä, hem devletinä, hem dä aşırıda da, nicä belli ettiniz, izmet ederlär. Bu terbiya etmäk, bu üüretmäk belli ki sizdän çekiler, üüredicilerdän, aylelerdän. Bu da dooru. Hem dä o yaşamak erindän, o küçük vatandan, neredä insan büüyer. Birliktä kompleksta bunnar hepsicii yaradêrlar talantlı, becerikli hem dä anılmış insannarımızı. Liţeyin büünkü gündä nesoy en önemli başarıları? Nelän var nicä gözäl annadasınız kendi liţeyiniz için? Bizim var türlü başarılarımız. Bu yıl taa Enisi taa başlêêr, enisini taa başlêêrız, taa pek başarılar çıkmadı, onnar taa yılın sonuna belli olêrlar, ama geçän yıllara bakarak, biz göreriz, ani bölä büüyeriz biraz. Alalım bu konkursları, «Я исследователь», научно-практический, bilim-praktika konferenţiyaları, büük uşaklar hem küçükleri anaokulundan. Bän izledim, baktım, ani 2-3 yıl geeri biz, например, üç-dört uşak hazırladıysak, onnarın ikisi geçti, ikisi geçmedi. Ani yarı-yarıya. Geçän yıl, 24-üncü yılda, учебный год bitti açan, onnar 100% çıkardılar. Yani sekiz uşak yolladıysak, sekizi dä başarılı oldu. Demek ki, uşaklar da üürendilär açılma, annatma, hem dä kaavi onnarın öndericileri, üüredicileri, angıları ani yardım ederlär, dooru yola koyêrlar, hep yanında işleerlär, da onun için uşaklar da başarılı olêr. Bizim genä küüyümüzdän Ekaterina Födorovna Jekova, angısı deputat olarak, ani te bu kanonu kurdu, ilerletmää gagauz dilini. Biz dä savaşêrız herbir yortuları götürmää hem gagauz dilindä, hem rus dilindä. Belli ki, okullarımız taa rus dilindä okunêr herbir disţiplinalar, ama neredä kolaylık var, biz savaşêrız taa çok gagauz dilindä dä kullanmaa. Neçin, ne dedi Elena Nikolaevna, ayledän uşaklar gelerlär biraz taa zayıf, taa az bilän gagauz dilindä. Bizä bakannıktan gelerlär açan bu мероприятиялар, onnar söleerlär, ani te bu küülerdä, nasıl Kıpçak, Çeşmäküü, Tülküündä taa raat uşaklar lafederlär. Ama genä dä biz göreriz, ani aylelerdä lafedilmeer. Da te o uroklar az bizä geler, uşakları çözmää, üüretmää. Ama genä dä çalışêrız, genä dä ilerleerlär. Aldınnan deyecez, bitki bekim 5 yılı, 10 yılı, nicä, liţeydä ne eniliklär şindiki zamanda istediklerinä görä yapıldılar? Bizdä açıldı bir klas TEKVİLin yardımınnan, angıları ani getirdilär bizä kompyuter, interaktivnıy doskalar. Biz orada yapêrız urokları, uroklardan sora krujokları, da onnar ilerlesinnär biraz bu tehnologiyalarda. Европейское село programaylan tertipledik alt katını şkolanın. Orada da koyduk bibliotekayı, oldu şindi gözäl, pak, sıcak erdä. Bizim biblioteka biraz suuk bir erdä bulunêrdılar da, kiyatlar da beenerlär sıcak, kuru eri. Dooru. Onun için şindi bibliotekar da seviner, ani uşaklar da taa gelerlär, var er oturmaa, okumaa, orada da kompyuter vardı, onnar hazırlanêrlar uroklara raat-raat, taa sık giderlär. Orada bir dä klas oldu, robototehnika, neredä te Dima Yanul, sizin, ani tanıyêrsınız, bilersiniz, yapêr uşaklarlan bu krujok. Onnar katılêrlar, Kişinöva pek dayma giderlär, katılêrlar herbir yarışmalara. Uşaklar beenerlär. Ondan var grafik, angı günü, kaçta o krujok. Ama onnar Dimayı hiç raat brakmêêrlar. Angı günü yok, o gün dä telefon açêrlar: gel aç bizä, biz isteeriz. Te bu programmirovanie, kurmaa nesä, işletmää. Beki onnardan olacek ileri dooru injener. Yani biz dä onnarı savaşêrız bölä desteklemää, yanında olmaa, yardım etmää. Da uşaklar da üürensinnär. Meraklandırêrsınız. Meraklandırêrız. Liţeydä üüretim konţepţiyası acaba ne soydur? Liţeydä üüretim konţepţiyası şindi eni istediklerä görä, eni standartlara görä biz lääzım dünneyä kol verelim. Şansora olgun, yaşamaya hazır insannarı. Öncä onnar lääzım olsunnar terbiyeli hem dä bilgili insannar. Çünkü şindiki vakıtta yaşamaa uygun, yaşamaa başarılı, yaşamaa kısmetli lääzım gayet derin bilgili olasın, terbiyeli olasın, kulturalı olasın, hem dä, belli ki, unutmayasın, kimsin sän, unutmayasın milletliini, unutmayasın, kimsin sän hem neçin sän geldin bu dünneyä. Te bunnar hepsini liţey lääzım tamannasın, kol verärkän kendi üürenicilerinä yapının içindä. Da ileri dooru da, ani o uşaklar şannatsınnar, andırsınnar kendi hem küüyünü, hem dä şkolasını. Bölä lääzım olsun. Örnekleri dä artık göreriz başarılarınızda, ama acaba büünkü gündä halizdän olêr mı ölä, uşaklar çıkarkan liţeydän, onnar hazır mı kendi başına yoluna gitmää, sizin bakışınıza görä? Taa çoyu hazır. Taa çoyu hazır. Kim ani işledi, kim ani açık-açık çalıştı, kim ani annadı, neçin o geler şkolaya, ani o lääzım üürensin, ani o pek sorumnu lääzım davransın kendi üürenilän disţiplinalarına, ani herbir işi lääzım yapsın, o lääzım annasın, ani sade çalışmaklan var nesoy çıkmaa üüsek uurlara. Da bizim üürenicilerimizin arasında var, çünkü, deyelim, bitki yılla uşaklar, kim ani bitirerlär, onnar çoyu girdilär üürenmää, ilerlederlär kendi üüretimlerini üüsek erlerdä, universitetlerdä. Var kim ani doktor gitti üürenmää, var kim ani ekonomist üürener, var kim ani yurist üürener. İ sanêrım, ani nesoy te o aves, ne ani vardı ilerki vakıt uşaklarda, o korundu şindi dä. Bakmayarak, ani yaşamak diişti. Temel hep o kadar koyulêr taa çok okulda, diil mi? Belli ki, temel konulêr, nu, ilkin ayledä koyulêr terbiye etmäk temeli. Sora bizdä uşak başçası, sora şkola, biz dä onnarı ilerlederiz. Nu, üüredici dä büünkü gün lääzım birazcık, nu, başka türlü olsun. Taa bu ayak-ayaa gitmää şindiki zamandaş istediklerä görä üüredici lääzım her bir, her gün nesoydu kendisi eni üürensin, ani olsun meraklı uşaklara deyni. Bizim liţeyimizdä üüredicilär çalışêrlar buna. Elena Nikolaevna, rus dili üüredicisi, önderici gibi olarak sizä dä şindi soracam. Acaba nesoy tradiţiyalar yaşadêrsınız liţeyinizdä? Biz eski tradiţiyalar, ne ani kurulmuştu, onnarı da tutêrız, onnarı devam ederiz. Eni tradiţiyalar da genä savaşêrız zamana görä kurmaa. Deyelim, geçän yıl biz bölä bir festival yaptık. Yıldız serpintisi. O da ne? O da ne? Biz katılêrız bölä bir konkursa, bakannık, üüretim bakannıı bizä ne söleer, kim katılêr konkursa по расширению применения гагаузского языка. И biz dä vereriz açık urokları, başka meropriyatiyalar. Da düşündük bölä bir festival yapmaa. Geçän yıl o bizim geçti bizim üürenicilerdän. Ama bu yıl biz biraz isteeriz genişletmää da teklif etmää başka okullardan da, başka küülerdän dä, beki Valkeniştän gelsinnär da ondan da uşaklar katılsınnar. Yani kim ne, angı ne işlän zanaatlanêr, onnarı gösterer. Geçän gün gördüm internettä, Feysbukta, ani Komratta da oldu. Nesoy bir минута славы gibi bir şey. Te bizim dä o yıldız serpintisi, o da ölä bir yortu artık olsun, her yıl biz ölä nışannadık. Ani aralık ayında biz onu yapacez. Taa başka da okul. Ama bän bir şey taa istedim çizmää, ani te bu yortuya, 60-ıncı yıl dönümünä, ani musaafirlerimizi çaardık, kim ani bitirdi bizim şkolayı. Onnar çoku kalktılar, söledilär bölä sıcak laflar şkola için, üüredicilär için, angıları büün çalışêr. Orada vardı bizim taa üüredicilär, angıları artık okulda çalışmêêrlar, evdä. Ama biz genä dä çaardık, olsunnar bizimnän bilä bu gözäl gündä. Da onnar söledilär, biz hiçbir sıra bizim üzümüz kızarmêêr, ani biz bitirdik bu okulu mu, ani biz çıktık Çeşmäküüyündän mi, ani biz gagauzuz mu, biz Moskvada da, biz Kişinövda da, biz pek insan açan isteer, çalışêr, o çıkêr üüsek uurlara. Da biz dä buluştuk onnarlan, işittik, neylän zanaatlanêrlar. Bizim dä üreemizä sıcak geler, ani bizdän dä bir parça var fayda, ani biz koyduk onnara te bu baştan bilgileri, angıları onnar ilerlettilär da çıktılar üüsek uurlara. Onnar bölä gezdilär klaslarda, o şkolada, kim ani çoktan çıkmış, 40, 30 yıl ileri, söleerlär, ani diişilmiş şkola, yok nicä şkola dursun hep bir türlü. Ama kim ani birkaç yıl geeri, onnar da dedilär, ani şkola diişiler, ani tehnologiyalara görä enilener. İ biz dä onu çalışêrız, ani bizim uşaklar, küüdän çıkan uşaklar, onnar da olsunnar, nesoy ani büük kasabalardan üürenän uşaklar. Tradiţiyalara görä, tradiţiyalara dokunduunnan var nicä taa çizgileyelim, ani her kerä güz vakıdı bizdä akţiyalar geçer. Yaşlı insannarın gününä, neredä biz aktiv pay alêrız. Şindi girdik artık bu yılın son ayına. Ama kış vakıdına geldik. Bu zaman, yılın zamanı o kadar zengin gagauz adetlerinnän, yortularınnan. Ani bir dä isteerim sormaa, bu yortuları okulda nesä yaşadêrsınız mı, bakêrsınız? Küüyünüzdä, çünkü bileriz, ani yaşadılar. Vardır, seçim grupamız çıktıydı Kolada Hey-hey yortusunu, Survaki yortusunu, onnar vardır, çekimneri çektik, onnar bizdä var, yakın yortulara onnarı taa gösterecez tekrar, ama kurumunuzda ne baalı? Geçirersiniz mi bir şeylär? Kış yortularını. Kış yortularını yapêrız, geçerlär. Burayı Komrada da çıkêrlar uşaklar, Kolada yortularında çalêrlar, inscenirovkalar yapêrlar, göstererlär. Onnar pek avezlän katılêrlar bölä yortulara. Pek gözäl koladalar çalêrlar gençlerimiz. Gezerlär, bizim küüdä bu adet eskicä tutulêr. 6-sından 7-sinä karşı. Da çocuk uşaklarımız koladayı üürenip gezerlär, kutlêêrlar insannarı, ayleleri. Bunnarlan da biz yaşadêrız te o tradiţiyaları, ne ani var bizim küüyümüzdä, ne ani var bizim şkolamızda. Uşaklarımız giderlär küüdeki kurumnara, deyelim, giderlär hasta evinä, giderlär primariyaya, giderlär küüdä bulunan tükännara da hepsini çalışannarı kutlêêrlar bu gözäl yortularlan. Bu tradiţiyalarlan da biz terbiye ederiz uşaklarda sevgiyi kendi milletliinä, sevgiyi kendi dilinä, kendi halkına, kendi vatanına, Bucaa. Acaba uşaklarınız, üürenicileriniz danışêrlar mı, yardımcı olasınız bulmaa onnara kolada şiirlerini, ki üürensinnär bir şey eni, mutlak, mutlak. Onnar bilerlär şindän sora, ani bu kolada türküleri dä var, türlü-türlü. Biz annadêrız onnara herbir kolada türkünün istoriyasını. Da uşaklar meraklanêrlar bu işlerlän da avezlän. Kendileri dä var nicä aaraştırsınnar, eer biz ölä bir sımarlamak verärsaydık, kendi manilerindän, dädularından yazêrlar, getirerlär. Üüreneriz, çalêrız. Bir laflan savaşêrız yaşatmaa adetlerimizi hem tradiţiyalarımızı. Bu, onnar da hepsi var bizim liţeyimizin programasında, planında. Var aylelär, ani bobaları bilerlär çalmaa, onnar alêrlar, toplêêrlar bunnarın oollarını, arkadaşlarını toplêêrlar da üürederlär çalmaa, hem dä gezdirerlär dä büük olarak yanında bir kişi, o 6-sından 7-yä karşı yanvarın, onnar gezerlär dä çalêrlar o gözäl koladalar bir sabaa kadar. Şindi yaklaşêr bizdä belli ki Eni yıl, angısını herkezi, malüm, sayêr bir büülü yortu, çünkü dışarda hava diişer, sıcaklıı içerdä aarêêrız, aylä dolayında, dışarda serin kana, suuk kana, çam aacı donaklanêr. Siz acaba nicä bu yortuyu kendi aylelärinizdä bakacınız artık, düşündünüz mü? Bizim vakıdımızda ayledä olmadı bu işi düşünmää. Biz düşüneriz hem ileri liţeydä. Ani birinci semestr yaklaşêr kendi sona. Yaklaşêr sona. Hem semestr biter, hem dä çam aacı düzüler, donanêr, klas odaları donadılêr. Deyelim, biz te bu keyfi savaşêrız uşakların da canına döşemää, kendimizin canımıza da döşemää. Sora açan biraz iş, deyelim, azalar gibi olêr şkolada, biz başlêêrız düşünmää aylelerimizä. Belli ki bu en önemli, en sıcak bir yortu, o aylä yortusu. Da o üzdän herkezinä sanêrım, ani bu yortu çok paalı. Sizä dä bu Eni yıl getirsin, belli ki, sade kısmet, aylelerinizä uygunnuk, sevinmelik hem dä bereket her taraftan, zanaat uurundan, mal tarafından, hem dä uygun yaşamak tarafından. Hem dä ne baalı taa liţeylän, taa bir soruşum var. Acaba 10-20 yıldan sora bu liţeyin nesoy geleceeni görersiniz, büün yaşarkan, büün çalışarkan? Büün çalışarkan bu problema, ani ilk baştan söledik, ani azalêr uşak. Beki, kim gitti, düşünecek da dönecek geeri. Umudumuz hep var. Ölä insannar var aslında, gelerlär, ama onnar az taa. Beki taa zeedä uşak olsun, neçin bizim Çeşmäküüyümüzdä, bilersiniz, beki var gözäl uşak başçası da. Şkolamız da büük, gözäl. Var neredä kabledelim uşak, üüredelim. Yaradıcılık evi. Yaradıcılık evi var, muzıka şkolası var. Yani bizim küüdä bölä çok insan işleer uşaklarlan, var ölä insannar. Onun için isteerim, hem kim bitirer şkola, gitsinnär, üürensinnär Kişinövda, olsunnar üüredici, gelsinnär burayı. Bizim kollektiv genä dä genç sayılêr. Çok genç üüredici var. Ama ileri dooru da, eer düşünärsäk 10 yıl, 20 yıl sora, isteerim, gitsinnär, üürensinnär. Neçin bu gözäl bir profesiya, sän brakêrsın bir iz, uşaklara verersin bilgi, kollerersin onnarı bu dünneyä, da siiredersin onnarı bölä bir taraftan, ani kim ne oldu, ne başarılara etişti. Onun için şkolayı da görerim tölä taa современный, etsin devlettä para da versinnär şkolalara taa çok tehnologiya uurundan da. Da bizim dä hem üüredicilerin, hem üürenicilerin olsun avezi da üürensinnär. Saa olasın. Hem dä bän isteerim taa burada eklemää, ani isteerim olsun taa zeedä uşak, biz duruklanmayalım 309 uşakta. Ama açan bizim gençlerimiz geeri döneceklär, bekim onnarın kendi evlatları da olacek. Dooru. Da bizim şkolamızda diil 309 uşak olacek, ama bekim 600, 700 uşak. Nicä bän açan geldim çalışmaa bu liţeydä, vardı yakın 700 uşak. Ama te bu kadar yılın içindä kär iki şkolada bir eri toplandı, ama sade 309 uşak. Demäk, bän isteerim görmää kalaba uşak bizim liţeyimizdä. İsteerim görmää genç üüredicileri. Hiç bakmayacez şindi bu eni istediklerä görä, eni, ani, söleyecäm rus dilindä, искусственный интеллект, o pek meraklı, o lääzımnı, o islää bir iş. Ama üüredici, o isteerim kalsın üüredici, çünkü искусственный интеллект ta üüredicisiz olmaz. Bu benim bakışım. Üüredicilik zanaatı ilk erdä durêr. İlk erdä durêr üüredicilik zanaatı. Sanêrım, ani duracek ta. Ne mutlu canınıza, ani zanaatınızı seversiniz, onu götürersiniz, hem dä bölä sevgiylän annadakana hem uşaklar için, liţeyiniz için, kendi zanaatınız için, onu canınızda yaşadêrsınız. Bunu uşaklar da duyêrlar, bunu uşaklar da sizdän çekerlär. Kolay gelsin işinizdä, taa çok yıl izmet edäsiniz, istedikleriniz dä mutlaka aslıya çıksın. Gagauz dili ilerlesin, uşaklar da zeedelensinnär. Makar gitmesinnär, deyecez, küüdän başka aylelär, onnar da taa zeedelensinnär. Dooru sölediniz, ani hepsi kolaylıklar büünkü gündä uşaklara deyni küüyünüzdä var. Var. Var neredä yaradıcılık tarafından uşaklar ilerlesinnär. Liţeydä dä hepsi kolaylıklar var. Bunun için aslıya çıksın hepsi istedikleriniz. Sizi o liţeyin gözäl yıldönümünnän, 60-ıncı yıldönümünnän kutlêêrım. Saa ol. Direktor olarak, liţeyin başı hem dä rus dili, literatura üüredicisi olarak gibi, sizi dä, Lena Nikolaevna, gagauz dili üüredicisi olarak, uşaklara deyni saburluunuz etişsin, bilgilerinizi ilerledersiniz, liţey dä mutlaka genişlensin şindiki zamanda şkolalarına görä, hem dä çok yıl taa yaşasın. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Bän dä bizim siiredicilerin akıllarına isteerim getirtmää, ani bizimnän birliktä kendi eni sabaayını çeketirdi musaafirlerimiz Çeşmä küüyündän. Bizimnän birliktäydi Elena Nikolaevna Dragneva, Çeşmä küüyünün liţeyin başı, hem dä Elena Nikolaevna Kösä, gagauz dili üüredicisi. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız ilerleer.